Amata ubuki amahoro iterambere iteka itekanye. Twarateguye iki gikorwa kugira ngo duhurire hamwe. Murabona ko turi mu gihe cimirije amatora ya 2025. Rero iki kiganiro twategekanije kwari kugira ngo duhure n'abakenyezi b'imboneza, abakenyezi batowe ku rwego rwo hejuru, aribo bashinga amateka, abakenguza amateka, ba musitanteri, abaserukira amashirahamwe atandukanye n'abarongoye batowe ku mitumba. Twese rero kwagira duhurire hamwe, twuzuzanye, twongere turabe icokorwa ku bakenyezi b'imboneza kugira tuzinjire mu matora, kugira ngo kandi tuzohimirize n'abandi bakenyezi bagenzi bacu. Abakenyezi twese rero twatowe imboneza, turabe twokora iki kugira abakenyezi muri rusangi bazinjire mu matora ya 2025, baze bitoze kandi bazotore, kugira ngo abakenyezi baje mu nzego zifata ingingo bimwe biboneka ku rugero rushimishije. Niyo ntumbero rero yatumye dutunganya iki kiganiro, kugira tube mu matora nyezina kandi twongere duhimirize abandi bakenyezi b'imboneza, tumenye ko kuja mu bibanza bifata ingingo ari uruhara rw'umukenyezi uwo ari we wese yiyemera w'imboneza. Gahugu kacu iteka. Mu gihugu cacu c'u Burundi, ntitwovuga ngo ibitigiri dufise ntibikwiriye. Ubwa mbere na mbere hoho ntitwonavuga ko bidashimishije, birashimishije, kubera yuko ibitigiri vya nibiburi biri 30% dufise uno munsi sivyo twahora dufise. Twarateye intambwe, mugabo nk'abakenyezi aho tugeze turabona ko abakenyezi bakerebutse, baja mu bibanza bifata ingingo kandi bagahagarara neza, bikagenda neza. Rero tubandanya gukora kugira ibitigiri vy'abakenyezi vyiyongere ku rugero rukwiriye, kubera yuko turabona yuko abakenyezi b'imperebutsi barahari. Rero kuri leta turasaba yuko ibitigiri bibandanya vyiyongera, kuko akarorero karahari, abakenyezi b'imboneza bari mu bibanza bifata ingingo barahagarara neza kandi bikagenda neza. Hanyuma leta ni umuvyeyi kandi ikunda Abarundi n'Abarundi kazi, abagabo n'abakenyezi. Nico gituma tuyishimira, ariko tuyisaba ngo babandanye biyumvira cane uruhara rw'abakenyezi, tubonekane, dukore. Kandi noneho biragaragara ko abakenyezi bakora ibikorwa vyiza bishimishije mu gihugu. Gahugu kacu iteka. Imbere y'uko twebwe twese abakenyezi batowe mu nzego zitandukanye tugira ico dukoze, twebwe ico twobwira abandi bakenyezi bo mu mihingo yose y'igihugu nuko bamenya ko kuja mu nzego zifata ingingo ubwa mbere na mbere ni iteka ku bakenyezi. Barabonekana, bakerekana neza yuko bashoboye. Ico twobabwira rero abakenyezi bene wacu nuko bohaguruka bakitaba ibikorwa bitandukanye, bakaja mu migambwe, ko imigambwe niyo izobatuma baja muri izo nzego zitandukanye. Hanyuma abakenyezi bo mu gihugu cose bagakerebuka, bakareka kwikumira, bagakerebuka, bakamenya yuko ibikorwa vy'igihugu ari vyabo, kandi bagatahura ko mu matora yimirije bazoyitaba ku rugero rukwiriye kandi bagaterera ku gihugu. Nico nobasaba. Radiyo, televiziyo.